Hebreaid penod 12 ac adnodau 1 a 2 yw'r adnodau dan sylw heno. Hebrews chapter 12 verses 1 to 2. Am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch i ninnau fwrw ymaith bob rwystyr a pechod sy'n ein maglu mor rwydd, a redeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffugio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffaithydd ffydd. Yn ei ddarllen ar William Morgan hefyd, fwy cyfarwydd ar geiriau, ond mae rai ni yn fwy gyfarwydd ar geiriau fel hyn. O blegyd, hynny ninnau hefyd, gan fod cymaint cwmwl o dystion wedi ei osod o'n hamgylch, gan roi heibio pob pwys a'r pechod sydd barod i'n hamgylchu, trwy amynedd, redwn yr yrfa osodwyd o'n blaen ni, gan edrych ar Iesu, pen tywysog a pherffaithydd, ein ffydd ni yr hwn yn lle'r llawenydd a osodwyd iddo, a ddioddefodd y groes, gan ddiystyru gwaradwydd ac aisteddodd ar ddeheulaw gorseddfaen Dyw. Fel y gwyddoch chi, mae'r bywyd Cristnogol yn yr adnodau hyn yn cael ei gymharu â'r ras. Nid dyma'r unig le yn y Testament Newydd mae hynny yn digwydd. Mae Paul hefyd yn defnyddio'r un gymhariaeth yn ei epistolau Ac felly ein thema ni heno yw y bywyd Cristnogol fel ras. Tri pheth am y ras yma. Peth cyntaf, gadewch ni edrych ar y ras ei hun, neu'r cwrs, os licwch chi, y cwrs y mae'r Cristion yn rhedeg. Dau beth sydd yn codi fan hyn. Y peth cyntaf yw hyn. Mae e'n gwrs anodd i rhedeg. Mae'r ras yn ras hir. Dyw e ddim yn fyr. Fe all bod i rai pobl, cofiwch chi, maen nhw'n dod yn Gristnogion, a dyn nhw ddim yn Gristnogion yn hir iawn, cyn bod yr arglwydd yn ei cymryd nhw. Yn cofio un gweinidog yn dweud stori ryfedd, yn siŵr sta fan hyn, oedd yn rhywle arall glywes i, am pan oedd e'n weinidog, ac rhyw wraig yn ei ffono fe yn hwyr yn y nos, ac roedd hi'n marw, ac roedd hi wedi bod yn aelod mewn capel, yn ei gapel siwr fod y gweinidog, ar hyd i bywyd hi, ond roedd hi'n gwybod oedd hi'n dechrau marw, ac roedd hi'n gwybod bod hi ddim yn Gristion. Ac roedd hi'n awyddus i siarad gyda'i gweinidog cyn bod hi'n marw. Fe ath e, ganol nos, ati, a rannu gyda hi yr efengyl, bod hi siwr o fod wedi clywed yr efengyl sawl tro yn y capel. Ond mae'n rannu'r efengyl gyda hi, ac mae hi yn credu ar ei gweiliangau. Roedd hi ddim wedi rhedeg y ras yn hir iawn. Meddwl am y lleidyr ar y groes yn yr un ffordd. Dim ond ychydig funudau efallai cafodd yn rhedeg y ras. Ond falle, eithriadau i nhw, dyn nhw ddim yn esiamplau cyffredin i ran fwyaf o bobl sydd yn Gristnogion. Mae'n gwrs hir
ac yn anodd. Mae angen ymdrech arnych chi. Dyna pam ni wedi bod yn canu emynau heno am yr ymdrech. Yr gair yn y Groeg, yn Adnodd ein Testun, am ras neu yrfa, yw gair agon, sydd wedi rhoi'r gair Saesneg agony i ni. Rhedwch yr agony. Mae e'n ymdrech. Mae e'n waith caled. Mae angen dyfalbarhad arno ni. Mae rai rasau yn fyr ydyn nhw. Mae'r 100 metr yn fyr. Mae drosto mewn llai na 10 eiliad. Wel, pan mae pobl yn yr Olympics yn rhedeg. Mae dan 10 eiliad, mae drosto. Ond mae rai rasau wedyn yn hir ydyn nhw. Hir, mae marathon yn hir iawn. Wel, dyna beth sydd gyda ni fan hyn. Mae'n fwy o marathon nag o sprint. Falle darlun sydd yn dod i fi yw cross-country. Bod cross-country yn hir a chi'n mynd trwy chi'n mynd trwy geiau. Fi'n cofio pan o'n i'n ysgol, o'n i'n neud cross-country, a un tro, wel, byddwn ddim yn caniatáu yna, ond fi'n cofio, neb yn edrych ble chi'n mynd, a chi'n rhedeg y cross-country, a rhaid i fi rhedeg trwy draen. A des i'n ôl, a oedd yn hoesau ein wad i gyd wedi bod yn rhedeg trwy draen yma yn y cross-country. Wel, rhywbeth fel yna, yn credu, sydd gyda ni. Nid rhyw dash bach, ond rhywbeth hir. Neu, os ydyn ni'n newid y darlun am ychydig, nid rhyw dro bach yn y parc, nid rhyw stroll in the park sydd gyda ni fel hyn, ond yn hytrach nhw daith hir. Lle mae angen tipyn o ymdrech arnoch chi. Os ydyn ni'n cadw'r un ddelwedd, ydyn ni'n meddwl am lyfr enwog John Bunyan, Taith y Pererin. Dyna sydd gyda fe. Wrth gwrs, dyna yw'r llyfr, dyna yw'r allegory. Os chi ddim wedi darllen y llyfr yna, darllenwch e. Os chi ddim wedi darllen e'n samser, darllenwch y llyfr. Bydd yn dda i chi wneud chi. A dyna beth sydd gan Bunyan yma. Mae Pererin yn gofio cerdded, mae'r holl ffordd yma. A mae'n anodd. Mae yna rannau lle mae'n gofio mynd lan rhyw dila serth. Weithiau mae'n gofio mynd trwy rhyw ddyffryn tywyll. A mae yna bethau diflas ar y ffordd. Weithiau mae'n dod ar draws anifeiliaid fel llewod. Weithiau mae rhywun yn dod ar draws a mae'n gofio brwydro gyda nhw. Weithiau mae'n teimlo'n gysglyd ar hyd y ffordd yma. Mae'n jyst gofio cadw ei hun ar ddi hun. Fel yna, mae'n ymdrech y bywyd Cristnogol. Mae'n agoni. Yr ail beth am yr ras, yr yrfa sydd wedi ei rhoi o'n blaen, yw i fod yn gwrs sydd wedi ei baratoi i ni. Gwrandewch eto am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch yn unnau fwrw ymaith bob rwyster ar pechod sy'n ei maglu mor fwy, a redeg yr yrfa sydd o'n blaen, heb ddiffugio. Falle bod yn well yn William Morgan, rhedwn yr yrfa a osodwyd o'n blaen ni. Hynny yw ein ras ni yw e. Eich ras chi, fy ras i. Mae e'n ras sydd wedi ei baratoi
i chi. Fel loniau, chi'n gwybod y ras, chi'n gwybod i redeg cadw o fewn y lôn arbennig. Chi yn lôn 5. Chi ddim yn cael croesi mewn i lôn 6 neu lôn 4. Sticwch chi'r lôn yma. Dyma'ch lôn chi. Mae wedi baratoi i chi. A felly mae fan hyn. Mae'r awdur yn dweud mae wedi baratoi. Mae bywyd sydd o'ch blaen chi wedi baratoi i chi gan Dduw. O, mae hynny'n gysur i ni yn dydy e. Mae'n her, ond mae'n gysur i ni fod Duw wedi paratoi y cwrs i ni gymryd. Dyma ni camsyniadau. I ni'n gallu bod, cofiwch chi, yn edrych ar lônau pobl eraill. I ni'n gallu meddwl, wel, dwi'n y lôn iawn fan hyn. I ni'n gallu weithio cenfigeni pobl eraill. I ni'n gallu cael hun yn dosturi a meddwl, pa mae fy lôn i mor anodd? A mae lôn hwn a hwn yn hawdd. A dyn ni ddim yn gwybod, wrth gwrs, sut mae lonydd pobl eraill. Mae rhaid i ni feddwl am ein stori ni, a nid am stori pobl eraill, fel mae C.S. Lewis yn dweud hynny. Mae Duw wedi gosod y cwrs, yr yrfa i ni. Bywyd i ni i fynd ar hyd. Ac felly, gadewch i ni, meddwl awdur, rhedeg y ras. Y ras i chi wedi cael, y ras y dwi wedi i gael. Cadw at ein lônau arbennig ni. Felly, dyna'r pen cyntaf. Y ras ei hun, neu'r cwrs ei hun. Nawr te yn ail, y paratoi ar gyfer y ras. Paratoi, preparation for the race. Mae angen paratoi, gyfer pob ras yn does e. Does dim rhedwr sydd o ddifri am rhedeg, yn rhedeg y ras ei paratoi. Weithiau chi'n goffa paratoi am wythnosau cyn rhedeg. Chi'n meddwl am bobl yn rhedeg marathon, ond chi ddim jyst troi lan ar y dydd i chi. Chi'n goffa paratoi am misoedd cyn hynny. Ond ar y dydd hefyd, mae'n paratoi. Pan chi'n rhedeg ras, mae'n bethau chi'n neud cyn bod chi'n rhedeg y ras. Ac un o'r pethau amlwg sydd fan hyn. Mae rhaid tynnu pethau. Nawr, os ych chi am rhedeg y bywyd Cristnogol, yn ôl yr awdur fan hyn, mae'n rhaid tynnu pethau i ffwrdd. Mae'n rhaid paratoi felly, a mae'n nodi 2 beth sydd rhaid diosg. 2 beth mae'n rhaid i ni dynnu ffwrdd. Sylwch beth mae'n dweud. Am hynny, gan fod cymaint o'r dystion o'n cwmpas, gadewch chi'n ninnau, fwrw ymaith, dyna'r gair, fwrw ymaith, cymryd i ffwrdd, bob rwystyr a'r pechod sy'n ein maglu mor rwydd. 2 beth felly. Peth cyntaf yw mae rhaid tynnu ffwrdd pob pechod. Pob pechod. Sy'n ein maglu mor rwydd. Gan roi heibio bob pwys a'r pechod sy'n barod i'n hamgylchu, mae'n dweud yn y William Morgan. Mae'n dweud bod yr awdur fan hyn yn cyfeirio at un pechod, efallai. Yn aml, ffrindiau, mae gan Gristnogion un pechod sydd yn arbennig iddyn nhw, un pechod maen nhw'n yn dieddol ei gwympo iddo fe.
Y gair Saesneg, a meddwl mae beth yw'r gair Cymraeg am hyn, ond yn Saesneg, pobl wedi bod yn siarad am besetting sin. Mae'n dod o fan hyn, achos mae'n dweud yn y Saesneg, the sin that easily besets us. Besetting sin. Falle pechod parhaol. Pechod sydd yn poeni chi, yn aml. A chi'n teimlo chi ddim yn gallu gael gwared arno fe. Fel fi'n dweud, fel arfer mae'n un peth. A mae'n neillio i chi. Chi'n gwybod, Williams Bant y Celyn yn gwybod am hyn pan mae'n dweud cwympo ganwaith i'r un bai. Yr un bai. Falle mae hynny mae'r awdur yn sôn am fan hyn. Mae'n bwysig bod ni'n ffindo mas beth yw ein besetting sin. A bod ni'n gwneud pob ymdrech i dynnu ei ffwrdd. Pob ymdrech i gael gwared ag e. Ond falle, nid dyna sydd yma, ond jyst pechod yn gyffredinol. Mae hynny'n wir hefyd. Dyn ni'n Gristnogion, ond dyn ni'n dal i bechu. Mae Gristnogion nôl at y bore yma wedi cael eu pechodau wedi maddau, diolch i Dduw, ond dyn ni dal yn cwympo, ni dal yn pechu, yn dyn. A mae'r awdur yn dweud, os ych chi moyn rhedeg y ras yma yn effeithiol, mae'n rhaid chi tynnu i ffwrdd eich pechod chi. Mae pechod ddim yn dal chi nôl. Chi ddim yn mynd i fod yn dda iawn. Chi'n mynd i fod yn rhedeg y ras yma, a mae yna fel pwysau arnoch chi. Y pechod yma yn tynnu chi yn ôl. Mae'n rhaid chi brwydro gydag e yn ddyddiol. Peidiwch a roi lle i'r peth. Mae rhaid ni gymryd pechod o ddifri. Dyn ni ddim, ydyn ni. Dyn ni ddim mewn cymdeithas sydd yn cymryd pechod o ddifri. Ac asywaith yw Gristnogion yr eglwys ddim yn cymryd pechod o ddifri. Ni'n gallu chwarae gyda pechod. Ydyn ni, mynd mor agos a ni'n gallu at pechod. Chi'n cofio stori na, wedi dweud y sawl tro, mae'n stori mor dda. Spurgeon yn dweud y stori na am rhywun yn trio cael gyrrwr coach newydd blynyddoedd yn ôl ac yn cyfweld y pobl ac yn gofyn iddyn nhw. Pa mor bell wyt ti'n gallu mynd at y dibydd gyda'r coach yma? A mae'r un cyntaf yn dweud, fi'n gallu gyrru o fewn 10 troedfedd. A wedyn mae'r ail yn dweud, fi'n gallu gyrru o fewn 5 troedfedd i'r dibydd. A mae'r trydydd un yn dod ac yn dweud, byddwn ni ddim yn gyrru'n agos at y dibydd. A mae fe sy'n cael y swydd. A Spurgeon yn cymhwyso hynny i Gristnogion, chi'n gweld, nid pa mor agos ni'n gallu mynd at bechodau, ond cael draw o bechod. Cymaint da ni'n gallu. Chi bobl ifanc, cael draw o bechod. Cymaint a chi'n gallu, achos mae dim ond yn eich maglu chi. Dim ond yn baglu chi, mae dim ond yn mynd i gael chi lawr. Chi'n mynd i rhedeg y ras, a peth nesaf chi'n mynd i faglu. Ydych chi ddim mynd i fynd yn bell iawn. Chi'n cofio ni rai misoedd yn ôl erbyn hyn, yn edrych ar Paul yn dweud wrth y Colosiau am farwhau pechod. Mortifying sin. Kill it. Chi'n cofio John Owen yn dweud, be busy killing sin, or sin will be killing you. A dyna beth mae'n rhaid i ni wneud. Mae'n rhaid i ni fod yn tynnu pechod i ffwrdd. Marwhewch weithredoedd y cnawd. Ond wedyn yn ail, mae'n ail beth fan hyn hefyd o ran y paratoi, y pethau i ddiosg, y pethau i dynnu ffwrdd cyn ein bod ni'n gallu rhedeg. A'r pwysau mae'n dweud, rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio gadewch chi'n yna i fwrw amaeth bob rwystyr a'r pechod sy'n ein maglu. So, bob rwystyr a'r pechod. Beth mae'n meddwl wrth pob rwystyr? Pwysau. A be mae'n dweud yn y Saesneg?
Everything that hinders. Everything that hinders. Na fe? So, mae pechod, right, ni'n deall pechod, sin, right, okay. Beth yw hyn? Everything that hinders. Beth yw y pwysau yma? Mae yr awdur yn sôn am bethau. Wel, mae rai pethau yn ein bywyd ni sydd ddim yn ddrwg. No, mae bod yn ofalus fan hyn. Ond grandewch yn anstyd anna. Mae rai pethau sydd ddim yn ddrwg. Ond, maen nhw'n gallu bod yn bwysau i ni yn dal ni nôl yn ein rhas yn yr ymdrech ysbrydol yma i ni ynddo fe. Pethau cyfreithlon, pethau diniwyd. Dyn nhw ddim yn wrong, dyn nhw ddim yn bechod. Ond mae'n rwystyr yn cynnydd ni. A fi roi pwysles ar ni fyna. Oherwydd mae'n dibynnu ar ni. Mae'n dibynnu ar ein personoliaeth ni. Paul yn dweud popeth sy'n gyfreithlon i ni. Ond nid yw popeth yr llesad. Everything is permissible. Everything is beth yw cyfreithlon? Yeah, legal neu beth. Yeah, no, very legitimate, but everything is not llesol, beneficial. Mae llygad yn beth da. Mae llygad yn beth arbennig. Beth mae llygad yn gallu gwneud i ni? Waw, cymaint o bethau. Mae'n werthfawr. Ond meddwl Iesu Grist, os yw dy lygaid yn y rwystro, tenef ymaith. Mae braich yn beth da. Mae braich yn arbennig. Cymaint o bethau ni'n neud gyda braich. Ond meddwl Iesu Grist, os mae dy fraich yn dy rwystro, tenef off. Tor ymaith. Be mae'n siarad yma? Mae'n siarad am hyn. Yn dydy, pethau sydd ddim yn ddrwg ynddyn nhw i hun, ond maen nhw'n gallu fod yn rwystyr i chi. Nawr, fi'n ofalus achos fi'n gwybod mae rhaid chi'n sensitif iawn i hyn. A mae rhaid i ni gyd feddwl am ein hunain. Mae popeth yn gyfreithlon. Mae'r llygad yn dda. Ond mae rhaid i ni ofyn, wel beth yw i fi? Ydy'r peth yma yn rwystyr i fi? Gan i wneud yn fwy specific, yn fwy ymarferol. Hamdde. Neu'n da, hamdde. A pastime. What do we do with our free time? Our hobbies. Nawr, ys ni'n bydd yn bod yn nhw. Mae'n dda, Duw sydd wedi rhoi nhw. Ond fe all, fod yn rwystyr i ni. Falle bod ni'n rhoi gormod o amser i'r pethau yna, enghraifft. Ac mae'n rwystyr i ni. Teledu, cyfrifiadur, ffôn, mae'n da, ynddo fe? Mae'n da, mae hwn yn gret. Mae hyn mor werthfawr, pethau chi gallu gwneud gyda hyn. Mae'n gallu bod yn rwystyr. Mae'n gallu tynnu chi nôl, yn dydy. Amser ac yn y blaen, gyda hyn. A meddwl awdur, tynwch y pwysau yma i ffwrdd. Mas o'r ffordd, mae y dim ond yn dal chi. Ni ddim moyn bod yn ddeddfol. Right? We're not supposed to be legalistic. Ni ddim yn ei ddweud yn sili fel hyn, dyle Cristnogion ddim gael ffôn. Ni ddim yn dweud hynny. Dydyn ni ddim yn dweud dyle Cristnogion ddim edrych ar teledu. Ni ddim yn dweud hynna. Mae hynny'n sili achos mae teledu'n dda. Dyw sydd wedi rhoi i ni. Ond y pwynt ni'n dweud yw, mae'n gallu bod yn rhwystyr i ni. A mae eisiau bod o ddifri. Dyna'r pwynt. Ddim bod ni o ddifri yn meddwl, yn gweddio am y peth. Bydd Dyw yn ein helpu ni i weld. Rhywbeth arall sydd yn gallu bod yn mewn fan hyn, o dan y peth yma o pwysau, yw rhywbeth sydd yn adal ni rhag wneud da. So nid jyst rhywbeth sydd yn ei dal ni nôl, ond falle rhywbeth allan ni wneud, ond i ni ddim yn wneud e. Fe falle hwnna fod yn bwysau hefyd yn ein bywyd Cristnogol. Gallen ni fod yn ein mwy o dda nag i ni.
So dyna'r ail ben, y paratoi. Nawr, y trydydd pen a'r pen olaf i ni, y techneg, y technique. Alright, ni wedi edrych ar y cwrs i hun, preparation, ni goffa paratoi. Nawr, beth yw'r technique am rhedeg yr yrfa y bywyd Cristnogol? Sut ydyn ni i rhedeg y ras? Sut ydyn ni i fyw? Wel, dau beth sydd yma yn dyfe gan yr awdwr. Am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch i ninnau fwrw ymaith pob rwystyr a'r pechod sy'n ein maglu mor rwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio. Felly dyma'r peth cyntaf yw rydyn ni rhedeg e. Rydyn ni rhedeg e. Alright, we had to run it. No jog. Byd yw cerdded, no. Dim cerdded, right? I ni rhedeg yr yrfa yma. Heb ddiffygio. Hynny yw, ni fynd ati yn dydyn ni. Gan ddyfal barhau. Gan roi cant y cant. Yn selog. Dyna beth ni'n dweud fan hyn. A mae angen am mynedd, mae'n dweud, heb ddiffygio. Right? But dim roi lan. Dal ati. Perseverance. Peidio roi lan. Chi'n cofio beth mae'r arglwydd Iesu yn dweud. Ar hwn a ddyfal barhao. Ar hwn a barhao. Hyd y diwedd. Hwnnw a fydd gadwyd. Mae'n rhaid chi dal ati tan y diwedd. Mae'n hir, mae'n anodd, mae'n ymdrech. Mae'n rhaid dal ati. Dal ati i rhedeg. Dal ati gredu. Dal ati weddio. Dal ati ofyn am fyddeiant nôl am bore yma. Dal ati wneud hynny. Dal ati gyffesu ein pechodau. Dyw bywyd Cristnogol ddim yn just un digwyddiad ar y dechrau. Dyw yn gwaredo ni rhag meddwl bod ni just yn neud rhywbeth un tro. A na fe. Chybod, tick the box. Y maelodi, bedyddio, beth bynnag yw e, a wedyn y fe wedi wneud e. Na, dal ati, rhedeg yr yrfa. Dyma pam ysgrifennwyd y llythyr yma, Hebreaid. Right? Yn y bôn, mae'r llythyr yma yn ddigon syml. Digon syml. Achos ysgrifennwyd y llythyr yma at bobl a oedd wedi dod yn Gristnogion i ddewon, Hebreaid hwnnw, dyfe? A nhw wedi dod o hynny a dod yn Gristnogion. Ac ar y dechrau, nhw'n llawn brwdfrydedd bod nhw wedi dod yn Gristnogion, gweld mae Iesu Grist yw y Meseia, a dod â llawenydd iddyn nhw. Ond erbyn hyn, maen nhw'n dechrau cael ameion. Erbyn hyn, maen nhw'n dechrau cael fel second thoughts am beth di hyn. A mae'r rhai nhw'n dechrau meddwl troi'n ôl. A mae'r awdur yn ysgrifennu atyn nhw. A bydwch, bydwch wneud hwnna? Beth bynnag i chi'n gwneud? Bydwch roi lan. Bydwch mynd nôl o gwbl. Daliwch ati. Ac wrth gwrs penod 11 yn dyfe, sydd yn enwog. Iawn, chapter 11. A beth mae'n neud fyna? Mae'n restru'r oll bobl yn yr Hen Testament. Hebreaid yn dyfe. Yr holl Israeliaid yma'r Hen Testament. A beth oedd yn wir amdano nhw? Oedd nhw wedi credu, ond nhw'n goffa dyfal barhau. Dyna'r pwynt y benod fawreddog yna, dyfe? Yr holl bobl Abraham, Moses, Jacob, Dafydd ac yn y blaen. A nhw wedi credu, ond wedyn oedd bywyd yn anodd iddyn nhw. Oedd Abraham ddim wedi cael gwlad. Oedd e goffa mynd trwy bywyd e. Yn disgwyl gwlad gas a beth y gwlad. Oedd Duw wedi addo, bydde fe'n cael, ond oedd e wedi dal ati. Moses cael bywyd tyff, dal ati. Dafydd, dal ati. Byddwch chi'n un peth. Trwy ffydd mae'r pethau hyn yn dod. Mae rhaid i chi ddal ati. Gweithaf yr amgylchiadau. Digwyddodd iddyn nhw, mae'n digwydd i chi hefyd. Ond bydwch meddwl achos mae bywyd yn anodd a mae beth sy'n digwydd i chi,
Mae rhaid bod rhywbeth yn wrong. Na, dalwch ati. Redwch yr yrfa. Ond wedyn mae yna ail beth. Y peth olaf yw hyn i ni bawb o fewn yr pwynt yma o'r techneg. Right? So peth cyntaf yw ni redeg. Heb ddiffigio. Peidio roi lan. Just redeg. Dalwch ati I gredu. Ond wedyn hyn. Gan edrych ar Iesu. Then tywysog a pherffaithydd ei ffydd ni. Gyrru'n fy nôl I adnod un eto. Gan fod cymaint gwmwl o dystion. Be mae hwnna'n golygu? Pwy yw'r cwmwl tystion hyn? A beth mae'n golygu fod nhw'n tystio I ni? Wel, mae'r awdur fyna yn cyfeirio at y saint, yr Hen Testament, jyst wedi sôn amdano ym Mhenod 11. Yr oll saint yna yn yr Hen Testament. Nhw yw cwmwl o dystion. Be mae test yn ei? Mae test yn goffa wneud dau beth. Mae test goffa gweld, wedi gweld rhywbeth, a mae test wedyn yn dweud. Mae'n mynd i'r llys, a mae'n dweud beth mae e wedi gweld. A beth mae'r awdur yn dweud yw hyn, mae yna dystion. Y bobl yma yn yr Hen Testament. A mae fel petai maen nhw'n dweud wrthych chi, peidiwch roi lan. Ni wedi bod trwyddo fe fel chi. Mae yn anodd. Chi yn meddwl weithiau rydw i'n mynd yn ôl. Chi yn teimlo weithiau fel roi lan. Chi yn teimlo weithiau fel ma'ch gweddiau chi yn warthus ac yn ddim werth dim byd. Ond dalwch ati. Trwy ffydd, dalwch ati. Mae Duw yn ffyddlon I chi. Bydd yn ffyddlon I ni, bydd yn ffyddlon I chi hefyd. Ond, nid ar rhain chi'n gweld mae'r awdur yn dweud dylsai'n golwg ni fod. Nid ar y cwmwl tystion hyn. Mae'r cwmwl tystion yna ydyn. Ond peidiwch edrych arnyn nhw. Dwi'n ddim yn ei helpu'ch techneg chi o gwbl. I ni fod am golwg ni ar Iesu Grist. Dyma thema mawr y llyfr, wrth gwrs. Fod Iesu Grist yn well na phobeth. Ac i ni fod I cadw golwg arno fe. A beth mae'n dweud amdano fe? Wel, mae'n dweud dau beth amdano fe yn dydy. Gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffaithydd, mae'n dweud fan hyn. Yn yr hen William Morgan, mae'n dweud pen tywysog a pherffaithydd ein ffydd ni. Ni jyst edrych yn gloi ar hynny. Pen tywysog a pherffaithydd ein ffydd. Beth mae'n golygu? Beth mae'n golygu fod Iesu Grist yn awdur? Wel, llawer o bobl yn dweud ac. Siwr o fod maen nhw'n gywir. Mae awdur yn rhywun sydd yn dechrau rhywbeth, ynddo fe? Os chi'n awdur, chi'n ysgrifennu rhywbeth, ddim wedi bod nawr blaen. Chi sydd wedi creu e, chi yw'r awdur, chi sydd wedi wneud e. Iesu Grist yw awdur ein ffydd ni. Iesu Grist roddodd ffydd I ni. Iesu Grist yn mynd I berffeithio ein ffydd ni. Byddwn ni ddim yn y ras yma o'n I bai am Iesu Grist yn rhoi ffydd I ni. Cadwch eich golwg arno fe. Pidwch cadw'ch golwg ar eich ffydd, eich hun. Pidwch cael golwg ar eich gweddiau, y peth yna, bydden nhw'n cael chi lawr. Ond cadwch eich golwg ar Iesu Grist. Fe sydd wedi rhoi ffydd. Fe sy'n cario ymlaen I roi ffydd I ni. Fe sy'n cario ymlaen I roi bob math o'r bodd I ni. Fe yw awdur popeth I ni. Cadwch eich golwg arno fe. Ond mae yna ffordd arall o gyfieithu y gair yma, awdur. Mae'n gallu meddwl ar loeswr. Rhywun sydd yn mynd o'ch blaen chi. Pioneer yn Saesneg neu trailblazer. A pen tywysog yw fan hyn, ond dwi'n gwybod yna air arall gyda William Morgan. Beth yw pioneer? Wel, y person sydd yn mynd cyntaf, ynddo fe? Y person sydd wedi cael ei wlad cyntaf, pioneer. Beth yw trailblazer? Rhywun sydd yn mynd o'ch blaen chi ac yn agor y ffordd I chi. A mae hyn yn ddarlun hyfryd, fi'n credu am pwy yw Iesu Grist I ni. Fe yw'r un sydd wedi mynd o'n blaen ni.
Mae ddim jyst bod yn awyr ein ffydd ni, mae hynny gysur mawr i ni, ond fe ddath e'n blaen ni. Fe ddath e lawr i'r ddaear yma, a mae wedi agor y ffordd i ni. Dyma'r darlun sydd yn dod i fi. Mas chi beth wedi bod mewn rhyw fforest sydd yn llawn cod a edyn a draen, a chi'n trio cerdded trwyddo fe, a mae'n ddiflas. Does dim llwybr yna, a chi'n trio'ch gorau i wneud llwybr trwy'r fforest yma. Ond beth mae hwn yn dweud, mae Iesu Grist wedi dod i'r fforest o'n blaen ni, a mae wedi gwneud ffordd i ni. Mae wedi agor y ffordd i fynd trwy. So, mae'n anodd, ond dydy mae'r anodd a gallaf wedi bod, dydy mae'r anodd ag oedd iddo fe. Oedd rhaid iddo fe fynd trwy'r fforest ar ben ei hun, oedd rhaid iddo fe fynd i'r groes. Ond fe ath e, a mae wedi agor y ffordd i ni. Ac oherwydd hynny, i ni'n gallu mynd trwy. Chi'n gweld, fe yw ein pen tywyso, mae o'n blaen ni. Mae'r ffordd nawr yn well i ni. Mae'n anodd, ond dydy mae'n amosib. Mae wedi agor e i ni. Mae'n mynd i roi gras i ni. Mae wedi addo hynny. Ac mae e wedi cyrraedd pen i daeth e. A beth yw hynny? A llawenydd. A osodwyd ei flaen ef. A mae hynny ni hefyd. Mor anodd yw'r daeth yma. Fyddwn ni'n cyrraedd hefyd a llawenydd yma. A gafodd Iesu Grist ar ôl iddo fe ddioddes. Felly, gyfeillion, gadewch i ni rhedeg yr erfa. Gadewch i ni rhedeg wythnos yma. Yr erfa mae Duw wedi rhoi ni. Beth bynnag yw hwnna. Ond i rhedeg e. Heb y pwysau. Cael gwared yr pethau sydd yn ein dal ni nôl. Gan gadw'n golwg ni. Ar yr arloeswr. A'r awdur Iesu Grist. Amen. 227 yw yr emyn olaf.